namhlanje baphulaphula iphakwe bendo FM esiboneka phaya Mamboze PE ke namhlanje ke ndihamba ke ndedwa ke namhlanje ngale mini yange 8th Friday ke namhlanje ke ngalinyaka wa-2022 siqoma ke masike siphume sikabantu bakubendo FM size ke kule ndawo yasedwesi apho ke apha eGqeberha phaya zazisenzeka khona izinto ezidibanise nobandlululo kweli cala bawuyajonga kweli cala ke abantu abamhlophe bebeqhamuka kakhulu besilwa beface kwicala abantu abamnyama xa ujonga ngapha kweli cala abantu abamnyama besiza ngakhona xa ndibalisa ke lento ke ndibonisa nje apho ke babehlala khona amagqala omzabalazo phaa ke kulaa ndlu enelagaraji yela kwakuhlala utata uqumqa ngulona ke wayikhokela imfazwe yabantu abamnyama xa siya ngapha kwakuhlala ubikini swayinsi ke nguye ke umlungu first white guy eyafika yalwa yanqoba imfazwe yayi-against abaxhosa engabantu abamhlophe ke before ndityikityule ndibheke phaa kude ke bendifuthi qabaqaba ke ndilibonise ke umntu ke wayekhokela ubhuti qumqa ke nalo wayekhupha ke imiyalelo yayo yonke into malunga nobandlululo wayehlala phaa ke kulaa ndlu ingena paint utata uDunisani Simenqe uBudunisani Simenqe ngulona ke yena wayezama ukwenza izikhali xana sisilwa ke nabantu bamhlophe ndithi ke kwelicala phezulu yile ndawo ke sasincediswa kuyo ngabantu kuthiwa ke ngamaqhakancu the Khoisense people bona ke bebezama ukuncedisana nabantu abamnyama wayekhona ke uqumsa Gqebenqa enguye nokakhe uGilgamesh Siqaqa wayengeye umlingani wakhe kaQumka Gqebesta before ke sigqibe sithi ke kule ndawo sikulo uyabona kakhe kungcwabe ke abantu ke yayingamagqala bomzabalazo apha ke ngamangcwaba ke lana abantu bebelela inkatha Freedom Party ukhona uleli apha ubhuti Sinyekiste Sibende ulapha ke nosisi uTicinyo Magwinya ulapha ke nobele Kente Sibehlo nobhuti waseNdiya uyabona abangcwaba abo pha obhuti Sinkratha Mabengu nabo ke bangcwatyela pha sithi ke sikaba kaBendo FM usifuna pha Westville by Mamboze Gqeberha at East Souls kuyonke kula makhasi anxibelelana at East Souls we are out thank you.